Pemirsa, Pura Sad Kahyangan Lempuyang Luhur adalah salah satu tempat tirtayatra umat Hindu terfavorit di Bali saat libur Lebaran. Alasannya, selain umat bisa melakukan perjalanan suci, juga penting untuk kesehatan karena wajib mendaki dengan menaiki ribuan anak tangga menuju puncak Gunung Lempuyang. Hanya saja, kondisi anak tangga menuju pura saat ini banyak yang jebol dan rusak. Makanya, pengempon pura sedang mengajukan bantuan ke pemerintah agar segera bisa diperbaiki. Usai melakukan persembahyangan di Pura Penataran Agung Lempuyang di Desa Purwayu, Kecamatan Abang, Karangasem, umat bisa melihat pemandangan puncak Gunung Lempuyang dan Bukit Bisbis menuju Pura Utama Sad Kahyangan Lempuyang Luhur. Umat akan melewati Pura Telaga Mas, setelah itu menuju Pura Lempuyang Madya dan Pura Puncak. Untuk sampai ke puncak, umat harus menapaki lebih dari 1.700 anak tangga. Pada saat menapaki jalan ke puncak inilah umat disuguhi udara sejuk dari hutan yang masih asri, suara-suara satwa dan pemandangan alam. Di samping sebagai tempat suci, Pura Sad Kahyangan Lempuyang Luhur memiliki keunikan tersendiri seperti kemurnian alamnya, terutama kawasan hutan cocok menjadi paru-paru Pulau Dewata. Wisatawan yang gemar trekking melakukan perjalanan ke Pura Luhur ini akan memberikan sensasi dan pengalaman indah, unik, serta menantang. Salah satu pemangku di Pura Lempuyang Luhur, Jero Mangku Nyoman Pasek, mengungkapkan, kini banyak anak tangga sudah rusak, rapuh, dan jebol. Untuk itu, panitia sudah mengusulkan dana perbaikan kepada pemerintah. Semua komponen umat Hindu se-Bali juga diminta ikut mapunia membangun anak tangga yang rusak. Hampir semua bangunan dan pelinggih di Pura Lempuyang Luhur akan diperbaiki. Saat ini di Pura Lempuyang Luhur terdapat pelinggih Betara Empu Agni Jaya, Empu Manik Geni, Gedong Tumpang Siki 2 dan 3, Menjangan Saluang, Sanggar Agung, Balai Pawedan, serta Balai Pasandekan. Punika tangga. Tangga nggih. Inggih. Nika perlu Tangga ditingkatkan. Perlu pisan punika, yén dados secepatnya punika mangda masidang gelis wénten umpami wantuan saking pemerintah ten sapunika, wénten prihatin pemerintah duéné ring Bali terutamane punika, santukan tangga punika sampun akéhan jebol. Sampun apine sering merenovasi nganggén apine taru. Tangga punika Artinya yang semi permanen. Inggih, punika sampun ngantos bahkan sampai wénten embid longsor. Biar dibantu, ya, secepatnya Niki yén dados secepatnya mangda sida gelis, yén antuk proposal sampun dumun ngranjing daweg kantun Bapak nika Mangku Pastika sampun ngadeg ipun ngelingin antuk jagat Bali punika. Nah, dados ipun taler sampun ngenikayan napi sané pisik wangunan perlu jagi wantu sapunika daweg titiang punika sedurung pacang wénten karya Panca Bali Krama. Olih titiang sareng panitia mrika ke kantor ipun ring gubernur. Nah, dados ngenikayan ipun mangda ngecek napi sané patut pacang wantu indik pisik wewangunan. Sampun punika ngranjing napi proposal punika. Tinggal mangkin realisasinya. Palu manten nggih. Ida Betara yang dipuja di Pura Lempuyang Luhur diyakinkan adalah Ida Betara Empu Agni Jaya dan Empu Manik Geni. Empu Agni Jaya bersaudara tujuh, di antaranya Empu Kuturan, Empu Baradah, serta Empu Semeru. Pantangan yang patut dipatuhi yaitu tak boleh berkata kasar, sedang cuntaka anak yang belum tanggal gigi susu dan membawa atau makan daging babi. Suecia melaporkan.